Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Hari kedua pelaksanaan penerimaan peserta didik baru online di SMA Negeri 4 Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat berjalan lancar. Bahkan pelaksanaan PPDB tahun ajaran 2019-2020 meningkat 100%. Membludaknya jumlah pendaftar ini justru melebihi dari kuota siswa nang diperlukan. Hari kedua pelaksanaan penerimaan peserta didik baru online di SMA Negeri 4 Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat berjalan lancar. Bahkan pelaksanaan PPDB tahun ajaran 2019-2020 meningkat 100%. Jika di tahun lalu kuota siswa pendaftar hanya berkisar 200 urang seharinya, namun tahun ini hingga hari kedua pendaftar peserta didik baru mencapai 300 urang. Membludaknya jumlah pendaftar ini justru melebihi dari kuota siswa nang diperlukan oleh SMA Negeri 4 Banjarmasin nang hanya berkisar 225 siswa. Demikian dipadahakan Wakasek Kesiswaan SMA Negeri 4 Banjarmasin Aliansyah, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 2 Juli 2019. Menurut Aliansyah, meningkatnya jumlah pendaftar tahun ini dikarenakan ditambahnya jalur zonasi nang sebelumnya hanya berada di kawasan Kecamatan Banjarmasin Barat, namun tahun ini meluas hingga ke perbatasan Kecamatan Banjarmasin Selatan. Sehingga bagi peserta didik nang bertempat tinggal di perbatasan Kecamatan Banjarmasin Selatan bisa melakukan pendaftaran di SMA Negeri 4 Banjarmasin. Aliansyah berharap pelaksanaan PPDB online bisa berjalan sukses hingga hari terakhir nanti. Dikarenakan pada pelaksanaan hari pertama sempat terjadi gangguan pada internet, sehingga kesulitan dalam penginputan data peserta didik baru. Kalau target sudah terpenuhi, Bang. Cuma tinggal, hah? Berapa target? Targetnya kan 224. Kemudian dari 224 itu 178 untuk jalur zonasi, kemudian 34 untuk jalur prestasi, kemudian 11 untuk jalur perpindahan orang tua. Untuk SMA 4 sendiri khusus Kecamatan Banjarmasin Barat atau ada lagi kecamatan lain yang ikut? Ada Banjarmasin Barat, Banjarmasin Tengah, kemudian perbatasan di Banjarmasin Selatan. Itu baru tahun ini, Pak, atau mulai tahun kemarin? Tahun kemarin kalau Banjarmasin Selatan masuk lintas zona, tapi kalau sekarang untuk Banjarmasin Selatan bisa Sudah bisa masuk. Sudah bisa masuk.